Кэпсээн Айгылла Айгылла түөһүн иһэ умайан эрэрдии сытыытык нүөлүйэн аһыйарыттан уһуктан кэллэ. Хос иһэ сып-сырдык, күн соҕотох түннүгүнэн кырыыбалыы соҕус муостаҕа тыкпыт, Сергей оронугар олорон мичээрдээн чэгиэн тиистэрэ килбэйэр, тугу эрэ саҥарар, тугу түһээтиҥ диэн ыйытар быһыылаах. Барахсан үчүгэй да айылгылаах киһи мэлдьи итинник күлэн кэбиһэ-кэбиһэ тугу эрэ кэпсиир да кэпсиир, хата ону истэр суох. Ол аан аттыгар сытар үһүс киһилэрэ букатын буорайбыт эрэйдээх, өйдөнөн ылар ахсааннаах, мээр өйүкү-төйүкү сытаахтыыр. Оттон Айгылла Сергей кэпсээниттэн биир да тылы өйдөөбөт, арай үс сыл тухары нууччалары кытары бодоруһа үөрэммитинэн сирэйдэрин-харахтарын кэтэһэн туох туһунан саҥаралларын бүтэйдии сэрэйэр эрэ. «Хоросуо, хоросуо» диэн барыта үчүгэйин туһунан Айгылла киниэхэ хардарда. Кини, кырдьык, үчүгэй түүлү түһээтэ. Төрөөбүт Өлүөнэтин Бэрдьигэстээх арыытыгар от охсон сыбырҕатар. Өлгөмнүк үүммүт курданарынан оту далайдаҕына аайы түүтэх-түүтэх саҕалыы кэннин диэки эһиллэҥнээн иһэр. «Доҕоор, Айгылла, тохтоон уоскуйан ылбаккын ээ, итиитэ буһуута да бэрт» диэн намыын саҥаны истэн эргиллэн көрбүтэ килэччи охсуллубут ходуһаны ортотунан кини Өрүүнэтэ хааман намылыйан иһэр. Улахан чороону туппут, сырдык халадаай ырбаахытын тэллэҕэ сиккиэр тыалга тэлээрбэхтиир, бобуонньуктуу бааммыт чараас былаатын анныттан хара баттаҕын сүүмэхтэрэ түһэн тириппит сүүһүгэр сыстыбыттар. Туох ааттаах бачча өрүһүстэҥий, тахсан сотору омурҕанныахпыт диир уонна сып-сылаастык мичээрдээн, төгүрүк сирэйигэр кыараҕас харахтара бии тахсаллар. Айгылла кэргэнин этиргэн илиититтэн быыппахтаах чороону эһэ охсон ылан иһэн киллиргэтэр. Быыппах курхайдыҥы минньигэс амтана кини түөһүн сөп-сөрүүнүнэн сайа көтөр. Илиилэрин атахтарын тымырдарынан тарҕанан, сүһүөхтэригэр эрчим буолан кутуллар. Айгылла астыммыттыы үөһэ тыынан баран эргиччи көрөр, халлааҥҥа ньалака былыттар субууламмыт от курдук дьураа-дьураа тардыллыбыттар. Арыт кумах эҥэригэр кыракый долгуннар сырсаллар, эбэ киэҥ ньуура ыраахха диэри нэлэһийэр. Оо, дойдум барахсан эчи үчүгэйин эриэхсит дии саныыр уонна кэннигэр Өрүүнэ хонньуйар курдук кыратык саҥа таһааран күлэрин истэр. Үчүгэй да түүл, чаҕылхайа, чуолкайа букатын илэ көстүү курдук. Илэтээҕэр да ордукка дылы, Айгылла дойдутугар сылдьан хаһан даҕаны сирин-уотун оннук кичэйэн одууласпат буолара. Мээр үлэҕэ баттатан, ханна эрэ тиэтэйэ эҥин сылдьан элэс көрөн аһарара ини. Халлааны көрдөҕүнэ ардыын эбэтэр кураанныын дьүһүнүттэн таайа сатыыра, өрүһүн буоллаҕына балык сырыытын билээри уута үрдүүрүн-намтыырын кэтэһэрэ, тыал түстэҕинэ кэбиһиигэ мэһэйдиэн уонна уйуга суох тыынан арыыттан кытыыга тахсарга кутталланыан саныыра. Оттон билигин Күн сирин көстүүтэ, ол ыраах оҥойор соҕотох түннүк саҕа куччаабытын кэннэ, ахтыбыт санааҕа туох барыта тупсан, урут биллибэтэх атын көрүҥүнэн көстөр. Ахтыбыт санааҕа. Бу сэрии саҕаламмыт сайыныттан ыла үс төгүрүк сыл усталаах туоратыгар дойду ахтылҕана сүрэҕи-быары эмиэ эмнэ-ини, эммэтэ-ини. Балыыһа иһинээҕи олох эмиэ дьаалатынан күө-дьаа салҕанан барда, көрүдүөргэ атах тыаһа тоһургуур, сырдыргыыр, кыычыргыыр, ити чэпчэки соҕустук кэлэн баран сыбыгыраһар сиэстэрэлэр, үтүөрэн эрээччи бааһырбыттар тиэтэйбэккэ сырдырҕаан хаамаллар, оттон кытаанах баҕайытык тоһургуур, кыычыргыыр тыас атаҕа суохтар, мас баттыктарын уонна эрэһиинэ протезтарын киэнэ. Өссө дьон саҥатын дуораана иһиллэр, таһырдьааҥҥы тыас Түннүк диэкиттэн кэлэр, массыына куугуна, тэйиччи поезд хаһыыта, самолеттар ньиргиэрдэрэ күнү түүнү быһа быыс булбаттар. Бу улуу Москва куорат Айгылла доҕоро Иван төрөөбүт куората. Иван. Дьарамай баҕайы эдэркээн сиэстэрэ кыыс сарсыардааҥҥы аһылыктарын киллэрдэ. Сергей атаҕа өттүгэр диэри баалкы курдук биир кэлимсэ гиипсэлээх оронугар олорон эрэн тугу эрэ түргэн-түргэнник саҥарар, улаханнык күлэн сыта сатарытар, минньигэс баайытык туттан тутан аһаан барар, сүрэҕэ-быара чэгиэн барахсан. Сиэстэрэ кыыс Айгылланы көхсүттэн өйөөн аһыырыгар табыгастаах гына сыттыгын анныгар таҥаһы симэн биэрэр, онтон аан аттынааҕы киһиэхэ тиийэн ньуосканан баһан аһатар. Айгылла сыҥалыы сатаан аһаан көрдө да хааһыта кыайтарбатый, айаҕын иһигэр үллэн тахсар курдук, ас амтанын араарбат буолта ыраатта, онон киниэхэ аһыыта-ньулууна биир, кыһалҕаттан ыстыы-ыстыы күүһүнэн ыйыста сатыыр. Сергей иһитин хайа-үйэ кураанахтаан баран, тиэрэ түһэн сытан эрэн ыллаан дьиэрэтэр. Айгылла чэйин истэ уонна тыытыллыбакка турбут өлүү килиэбин Сергейгэ уунна. Сергей билигин аҕай күлүм оонньообут сирэйэ эмискэ курус гына түстэ. Ыксаабыттыы тугу эрэ саҥара-саҥара төбөтүн илгиһиннэ. Айгылла ууммут илиитин кубулуппата. Сергей курус баҕайытык уун утары көрөн олорбохтоото, үөһэ тыынна уонна хомотуон эрэ баҕарбатахтыы аат харатайа илиитин хардары уунан, хара килиэп хоһуоччугун ылан эргим-ургум тутта, онтон туумбатыгар уган кэбиһэн баран суорҕанын бүрүнэ тардынна. Киэһэлик Айгылла кыратык нухарыйан иһэн уһуктубута, аан аттынааҕы үһүс киһилэрин тула эмчит бөҕө үмүөрүспүт, онтон сотору бары тахсыбыттарын кэннэ били эрэйдээҕи наһыылкаҕа ууран таҥастарын хомуйан илдьэ бардылар. Үһүс орон кураанах тимир адарайынан көрөн хаалла. Сиэстэрэ кыысчаан киирэн онно олорон эрэн туораттан киһи уйулҕата хамсыа туох да уйа-хайа суох ис-иһиттэн мэҥийэн ытаата. Көрүдүөргэ атах тыаһа, дьон саҥата сыыйа намырыйда, нүһэр баҕайы хараҥа түүн саба бүрүүкээтэ. Кыракый хос соҕотох түннүгүн түннүгүнэн түүҥҥү Москва уота кытарымтыйа кытыастар, массыыналар тыастара бүтэҥитик куугунаһан ааһаллар. Эмиэ ханаалар, ааспыты ахтар санаалар үмүөрүһэн кэлэн ханна эрэ ырыых илдьэ бардылар. Биирдэ Кыараҕас хос иһэ үрүҥ халааттаах дьонунан туола түстэ. Сорохтор аһаҕас аан таһыгар туран хааллылар. Маҥнай Сергей тула үмүөрүһэн атаҕын өттүгүн туппахтаан көрдүлэр, тугу эрэ ыйыталлар, онтон Айгыллаҕа эргилиннилэр. Саамай кылаабынайдара быһыылаах, улахан уҥуохтаах нүксүгүр киһи Айгылланы бэгэччигиттэн тутан курус баҕайы күөх харахтарынан санньыйбыттыы уун-утары одуулуур, быһыта-орута тугу эрэ кэпсэтэллэр, онтон суорҕаны арыйан эҥил баһын, агдатын, атаҕын баастарын көрдүлэр. Үөһэттэн таҥнары өҥөйөн турар эмчиттэр сирэйдэрэ чугаһыы-чугаһыы ыраатан, долгуннуран бара-бара көнөн кэллилэр. Курус харахтар уруккуларыныы санньыардык одуулууллар, эмчиттэр тахсыбыттарын кэннэ сиэстэрэ кыыс айгыллы сирэйигэр бытыгыраан тахсыбыт көлөһүнүн таҥаһынан сото-сото тугу эрэ көрдөһөрдүү саҥарар, аҕала сатыы-сатыы мичээрдээбитэ буолар. Сергей баттыктарын таҥкынатан туран эмиэ айгыллар онун нөҥүө өттүгэр кэлэн олордо тугу эрэ саҥарар да, туох өйдүө баарай Барахсаттар иккиэн уоскута сатыыллар быһыылаах. Үтүө да сүрэхтээх айыы оҕолороҕут ээ, сатаатар эһиэхэ муҥура суох дьол-соргу тосхойон бараммат үөрүүнү сомсуҥ. Төрөтөр оҕону төлкөлөөҥ, иитэр сүөһүнү күрүөлээҥ. Айгылла этэ-хаана бүтүннүү сүһүрэн баран эрэрин билэр, туох баара барыта бүттэтэ суох биир кэлимсэ баас буолан нүөлүйэн ыалдьар, доргуйар, ньиргийэр. Арай ханаалар, кынаттаах ханаалар уруккуларын курдук чэпчэкитик кырыйа көтөн кэлэннэр бэйэлэрин кытары көтүтэн кый ыраах илдьэ бараллар. Кырыарбыт муус түннүгүн санатан чараас былыт бүтэй халлаан сырдаан балаҕырда. Москва халлаана. Кини Элиэнэтин халлаанын ахтарыныы бу төрөөбүт куоратын халлаанын Иван көрүөн төһө эрэ баҕарда, төһө эрэ баҕарда, ону баара төттөрүтүн ол баҕалаах халлааны айгылла төрдө тардан муус түннүгэр тэҥнии көрө сыттаҕа. Айгылла хараҕар тиһэх кыргыһыы тиһэх көстүүтэ. Доҕорун сирэйэ уонна пулемет тутааҕа көстөн кэллилэр. Оо, доҕорум, онно эн аттыгар хаалбатаҕым кыһыытыан, бу тиһэх күҥҥэ арахсан икки аҥыы өлүөх кэриэтин, онно ол куба түүтэ бэриинэ курдук сымнаҕас хара буорга кэккэлэһэ сыппыт төһөлөөх дьол буолуох этэй? Бииргэ! Сергей туран түннүгү аспытыгар сөрүүн салгыны кытары уһуктан эрэр куорат сукууна төлө көтөн киирдэ, ханна эрэ бу куоракка туртайбыт сырдык баттахтаах, чаҕылыччы көрбүт сытыы харахтаах тулаайах нуучча эмээхсинэ баар буолуохтаах. Иван ийэтэ, ол барахсан соҕотох оҕотун аһыытыгар таҥнары баттатаахтаатаҕа. Түөһүн иһэ эмиэ аһыйан, нүөлүйэн кэллэ. Ороно күөгэҥниир, биэтэҥниир, долгулдьуйар, соҕотох түннүк сырдыга ырааттар ыраатан сүүтүк үүтүн курдук буолан сүттэ. Тулата туох да көстүбэт халыҥ туман. Кини ханна эрэ охтон түһэ-түһэ сүүрэн иһэр курдук. Сир тохсунньу тоһуттар тымныытыгар ойбонтон уулаах тахсыбыт соноҕос сиһини дьигиһийбэхтээн титирээн ыларга дылы. Буулдьа тыаһа уйатын тоҕо тартарбыт тигээйи саҥатыныы дыбдыы гына сипсирилэс тулата көмүлүөк оһох үөлэһиттэн суккуллар кыымнар курдук уот сарадахтарынан сандаарыҥнас, күлүмнэс, хантан эрэ доҕорун сирэйэ көстөн кэлэр, эмиэ тугу эрэ этэ сатыыр, ханна эрэ тарбачыһа сатыыр. Ахтыбыт санааҕа дойду барахсан кэрэтин эрэйэхсит. Сааһа, сайына, күһүнэ, кыһына барыта күүтүүлээх, кэтэһиилээх. Бииртэн биир бэрт буоллаҕа эбээт. Сайын сытыы хотуурунан от охсон, сыбырҕата турар үчүгэйиин, киһини тыыннаахтыы уулларан кэбиһиэх айылаах уот куйаас сырайар да сырайар. Омурҕаҥҥа отууга тахсан арыылаах лэппиэскэни кытары хойуу чэйи иһэ олорор бэрдиин, Айгыла сөп-сөп бэргээн ылар дөйүҥүтүнэн элбэхтик күлүүгэ киирэрэ. Биирдэ иккис омурҕантан Айгылла бугул сүгэр атырдьаҕын умнан кэбиһэн баран киирэн лэппэрдитэлии турбут, онуоха уолаттар кинини ыҥыран чохчойо-чохчойо хаһыытаспыт: «Айгылла! Айгылла! Атырдьаххын умнубуккун!» Айгылалара кыһамматах, сүгэтин кыбынан барбытын курдук баран испит. Уолаттар өссө иһэтэрэн хаһыытаһа турдахтарына отуу кэнниттэн Айгылла Өрүүнэтэ тууйаһын туппутунан намылыйан тахсан «Доҕоор, атырдьаххын ылыаххын» диэн унаарпытыгар Айгылла дьэ истэн эргиллэ биэрбит. Өссө Бөөлүүн Айгыллалаах Өрүүнэ түүнү супту сибигинэһэн утуппатылар. Бэйэтэ туох ааттаах сибигинэстилэр буолла диэн биир туспа күлсүү. Сааһын тухары кэргэнин куолаһыгар үөрэнэн хаалбытынан эбитэ дуу, Айгылла төһө даҕаны дьүлэйэ бэргээн сылдьар кэмигэр Өрүүнэтин саҥатын эндэппэккэ истэрэ. Ол сайыҥҥы сырдык түүннэр бэрт да буоллахтара. Оо, оттон кыһыҥҥы бытарҕан тымныы чэгиэнин чэбдигин, хараҕы саатырдар сытыы туналҕан, сыа хаар, күҥҥэ оонньуур күлүмэ, айан сыарҕата олоҥхолоон эрэрдии сыыгыныыр, кыыкыныыр тыаһа ити барыта сүрэххэ. Оо, умайар да умайар, сыҥалыйан умайар, аһыйар, нүөлүйэр, түөһүн иһигэр уоттаах көмөрү симэн баран күөртээн сирилэтэн эрэллэрин курдук. Оо, салгыны көймөстө хойдубут тыбыс-тымныы салгыны, кыынньар кымыстаа, кымыстыы ыймахтыы ылбыт киһинии Өйдөнөн кэлбитэ Сергей сэрэнэн өйөөн олорон куруускаттан сөрүүн чэйи иһэрдэр, онтон сиэстэрэ кыыс кыракый көстөрүүлэ тутуурдаах киирэн кэлэр, балыыһа киэнэ буолбатах, дьиэтиттэн аҕалбыт быһыылаах. Айгылга Айгылла аккаастанан төбөтүн быһа илгистибитин кыыс ып-ыраас күп-күөх хараҕынан көрдөһөр, ааттаһар икки ардынан чаҕылыччы көрө-көрө тугу эрэ өрүһүспүттүү сибигинэйдэ. Айгылга Айгылла ону быһа гыммакка кыыс ньуоскатынан айаҕар кутан биэрэр сылаас миини хара күүһүнэн ыйыста сытта. Сэрии саҕаламмыт сураҕын кэнниттэн Айгыллалаах арыыга саҥа оттуу сырыттахтарына төттөрү хомуйан таһаарбыттара. Уонтан тахса хонук айаннаан, өрүс баһыгар борокуоттан түһэн сыыры өрө дабайан тахсан истэхтэринэ ким эрэ саҥа аллайбыта: «Доҕоттоор, доҕоттоор, Элиэнэ эбэбитигэр аны хаспыт эргиллэн кэлиэ баһа биллибэт, бырастыылаһыаҕыҥ дуу?» Бары эргиллэ түһэн үөһэттэн туналыйар ньуурдаах эрэдэһин долгуннарынан дьигиһийэ сытар иитиллибит эбэлэрин көрө биэрбиттэрэ, өрүкүйэр кумаҕы өрө бурҕатан бары сыыры таҥнары төттөрү сүүрбүттэрэ. Хайыр таас эҥэргэ умса түһэ сытан кэриэстэрин Элиэнэ тымныы уутун ыймахтаабыттара. Ийэлэрэ оҕолорун тиһэх суолга атаарарыныы, эбэлэрэ илэ бэйэтинэн үллэр долгун илиилэрин илиилэринэн уолаттарын кууспалаан ылардыы сирэйдэригэр, моонньуларыгар, түөстэригэр сабыта халыйбахтаабыта, ыраас уутунан уолаттарын тириппит көлөһүннэрин кытары харахтарын уутун сууйа сотон ылбыта. Күөгэҥниир, күөгэҥниир, киэҥ Элиэнэтин наҕыл долгуннара оргууй долгулдьуһа бигииллэр, илин мыраантан тэбинэн тахсыбыт итии күн сырала угуттуур, этигэр-хааныгар сып-сылаас дырылыы тарҕанар, онтон эбэ дьэрэлигир сүүрүгэ сөп-сөрүүнүнэн уоскутардыы сайа охсор. Оо, сайа охсор, үчүгэйиин!